prezioso, grazie. Ma figurati, per così poco, lo sai che tu meriti molto di più. Papà, grazie, ma è bellissimo. Vado a provarlo subito. Ah, poi l'ho trovato. Ma che, ti vedo un po' giù di morale, forse non ti piace? Solo per la piace, magari ci diamo pure un bel infusionito e ce lo stiamo. Noemi, Mamma, indovina mamma che ti ha regalato? l'iPhone. Sì, 700 euro ha speso a mamma. Grazie mamma. Allora, ma mi sta a merda e tutto mi dà un mezzo io. Ti piace? Bellissimo, mamma, grazie. Non ci capi, non c'avevi niente. Sta sotto all'albero e via lo scatolo blu, ah. Ma che è sta cosa? Ma com'è che è? Ma no, chi sei sempre un ignorante. È una sigaretta elettronica, una vita, così finisce e puzza a casa. E come funziona questa cosa? Vedi, dai un bottone blu e metti un bocca e zucchero. Zucchero, zucchero. Ma che te Ma no, ma stai ancora sta sigaretta mo?